Naja přihona skupina, wona hižo haruje. Směmy postrowić Turkowčanow a přihona skupina swjeći tež lětsa hišće mały jubilej, swoje 30. lětnje wobstaća. Tuž na tutym městnje wutrobnu gratulaciju. A ja, hdyž takle hudźbu słyšiće, zawěsće so ćim bóle na přihony dowol wjeseliće. Wona njerěči tež ničo wjace přećiwo tomu. Wot wčerawšeho su w Sakskej mjenujcy prózdniny tuž kofry pakować. Die Gruppe, die Sie gerade gesehen haben, das war die türkische Gruppe Üsküdar Ühot. Und ihnen möchten wir noch einmal zum 30. Jubiläum gratulieren. Und als nächstes dürfen wir die Folkloregruppe Kliscacy aus dem Süden von Polen begrüßen, die aus der Nähe von Krakau kommen. Sie zeigen typische polnische Tänze, Polka, Poleczka oder Walczyk. Und der Name dieser Gruppe bezeichnet nicht nur die Gruppe, sondern auch eine Region in Kleinpolen, welche ihre eigene Tradition, Trachten und sogar ihren eigenen Dialekt haben. Deswegen spricht man ihren Namen auch nicht wie im normalen Polnischen eigentlich Kliszczacy aus, sondern Kliscacy. Ja, und die nächste Gruppe, die wir jetzt gleich hier vorne bei uns begrüßen werden, kommt auch aus Polen, jedoch nicht aus Krakau, sondern aus der Nähe von Danzig. Und sie gehören der polnischen Minderheit der Kaschuben mit an. Und das heißt, sie sind genau eine Minderheit, genau wie wir Sorben. Und bis heute kämpfen die Kaschuben aber noch dafür, dass Kaschubisch als eine eigene Sprache anerkannt wird und nicht als einer der fünf polnischen Dialekte gezählt wird. Haj, ze sewjera Pólskeje pochadźeja młodźi Kašubojo, kotřiž z lěta 2000 hromadźe w skupinje Panieczka rejuja. A woni su ći dalši w dźensnišim swjedźenskim ćahu. W tutej pěstuja kulturu a tradicije swojeho ludu. Haj, tuto běše folklorna skupina Panička, wona přisłuša narodnej mjeńšinje Kašubow a rěča kaž my Serbja zapadosłowjansku rěč. A na přichodnej tafličce je čitać Jablonječanka a Furiant. To je ansambl, wón wobsteji ze 70 wuměłcow. Ně, to bě něšto nětko wopačna cedlka. Jablonječanka a Furiant, jónu je to dujerska kapała a zdruha folklorny ansambl. A damy jich cyle jednore zaso zarejować.